Sauzucht und Schlachtpartie von Karl Räder im Buch von 1924. S liebschte Tierche is für Arme und Reiche seit Adams Zeit e fettes Seiche. Die allerschänscht Familiefeier bei Pälzer, Schwobe, Preuße, Bayern, voll Lewensluscht und Poesie, des is e schäni Schlachtpartie. Doch wie's uf unserm Erdekreis kä Glick gibt ohne Mieh und Schweeß, wie's ohne Ärwet gibt kä Frucht, so is es ach bei de Wutzezucht. Vun de Sauzucht. De klenschte Saustall, der koscht heit mehr wie e Schloss in Friedenszeit. Zwee Ferkelcher, so groß wie Ratte, die koschten tausend vun Milliarde. Dann Futter bei. Vor allem Millich, die gibt's jo viel und die is billig. Und Grumbeere, Kleie, Riewe, Schrot und Grutze, Saufe, Schwarzmehl, Brot und dann vor allem Stroh fer Streu, denn Schwein und Sau sind zweierlei. Fred macht's a, s Wutzel zu klistiere und es vom Durchfall zu kuriere. De Rotlauf, der is a net ohne, des Impfe, des koscht zig Millione. Die een devun, die war vielleicht net recht verschnitte und frisst und kreischt und rennt im Stall erum, doll und werr, und bleibt als wie en Sägbock da. Und so geht's fort mit Alteriere. Hoscht Glick, dann tut bloß ääni krepiere. Und is die anner fett gemacht, dann heeßt's uf emol, jetzt werd gschlacht. Doch eh's ans Metzle geht, o jerem, heeßt's sorge fer Gewärz und Därm, fer Zwiwwele, Kordel fer die Worscht und Woi, denn Metzger, die hen Dorscht. Und Quetscheschnaps und Kaffeebohne, des koscht Millione und Millione. Die Wutz werd gschlacht. Und wann die Mutter owends spot zum letschte Mol vor ihrem Tod noch emol ihr Wutzel tränkt und streht, dann tut re doch der Abschied leed. Und still im Ställche, do werd heint vielleicht noch gar en Vers gegreint. Vom Schlachte will ich nix erwähne. Warum? Ich kann kä Blut net sehne. Noch net fer 100 Schoppe alde kennt ich dere Wutz ihr Schwänzel halde. Jetzt werd se in de Muld gebriet und abgschabt, dass se rosig blieht. Kurz druff, do hängt se hochgezoge und ausgenumme am Mauerhoge. Und alles is vor Fred eweg, weil se so schä in Fleesch und Speck. Und jetzt kommt feierlich und klor es heckschte Fescht vom ganze Johr. Die Eideelung. S erscht werd se kunschtgerecht tranchiert und eigedeelt und dischkediert. So viel Pund Schmalz kommt in mein Hawe. Und so viel Brotwerscht will ich hawe. Ich will vor allem Schwade mache. Ich kann kä Knoblauchswerscht vertrage. Drei Schinke werren eigelackt und so werd hie und her gezwackt. Und alles hilft mit Luscht und Liebe und hackelt, schnitzelt und schneid Griewe. Dazwische nei wern Witz gemacht, gekichert, gsunge und gelacht. Und s Messer hie und do gewetzt und Schneps und Wei und Met gepetzt. Es ganze Haus, des riecht noch Fleesch und Fett und alles babbt als wie e Klett. S gibt Kesselfleesch. Und jetzert geht's ans Kesselfleesch. Zart, appetitlich, gar und weech. Ihr liewe Leit, schmeckt des so fei mit Bauchebrot und Salz und Wei. Die Käthe isst Herz, der Jörg liebt Zung, die Grete will's Schwänzel, es Fritzel Lung. E jeder hot sei egnes Gschmeckel, reißt sich um Ohr, Gegröß und Beckel. Doch offe gsaat, mein Hochgenuss, des is e Stickel vun de Schnuss. Vom Worschtmache. Un noch dem Quellfleesch, do geht heiter die babbisch Metzelärwet weiter. Die Mutter backt derweil die Kuche, de Jörg muss es Filsel jetzt versuche. Er steckt de Mittelfinger nei un schleckt un grunzt: „Hm, die werd fei. Fehlt net e bissel Majoran? Ich mään, s misst noch Muschkatnuss dra. Un jetzert wern mit blutige Ärm gestoppt die Blose un die Därm. Die Kinner krien unnerdesse am Maul ehr Werschtel agemesse un, wie sich des vun jeher kehrt, mit Blut ihr Gsichtel ganz verschmeert. Un so geht's weiter, ugeniert, im Kessel werd die Worscht geriert, mit Nodele neigstoche in de Darm. Un platzt emol ääni wie en Arm, mit Griewe wie die Grumbeerglicker, do werd die Worschtsupp um so dicker. Jetzt salzt de Metzger noch als Kenner sei fette Schinke in de Stänner. Bauchlappe, Knechel, Rippestick, so dass die Mutter strahlt vor Glick. Die Wärscht, die glänzen jetzt voll Prange, parademäßig vun de Stange. Die Schwademäge, wie sich's kehrt, die wern jetzt noch gepresst un beschwert. S is alles luschtig un am Enn, mer wäscht mit Seef sich warm die Händ. Mer zieht sich propper a zum Tisch un stellt die Schnurrbärt stolz un frisch un lockert still un voll Bedeitung die Hosseschnall als Vorbereitung. Die Metzelsupp, erschter Akt. Jetzt sammlen sich im Hof schun vorne vum Ort die Kinner mit de Kanne un holen Worschtsupp fer Verwandte, fer Unkel, Vetter, Base, Tante. Un sin's zu viel un langt se net, werd halt heeß Wasser drunner gschett. Mer muss de annere a was gunne, die Bescht kummt zuletscht, denn es Fett hockt unne. Die Tante brutzelt in de Kich, die Mutter deckt jetzt weiß de Tisch, des gheert dezu, e Pälzer Fra guckt uf so Sächelcher genau. Die Gäscht, die kummen agezoge. „Gun Dach, was hot se dann gewoge?“ Un kurz denoch dampft in de Stubb heeß uf'm Tisch die Metzelsupp. Un alles lobt se voll Interesse, so fei hab ich noch kenni gesse. Die Metzelsupp, zwetter Akt. Denoch dann kummen an die Reih Kotelett, Salat un Grumbeerbrei. Wie Blumme, Musik un Gedicht steht duftig do des lieb Gericht. Wie schä nimmt sich des aus beisamme, s laaft em im Maul des Wasser zamme. Ach, kennt mer's doch mit jedem deele, wo Hunger leid un muss sich quäle. Wie werd's uf emol jetzt so still, e jeder isst so viel er will, un mancher denkt voll Weh un Neid drieb an die selig Friedenszeit, wo sich fascht jeder, Große un Kleene, ihr fetti Sau hen leischte kenne. E kleeni Essenspaus tritt ei. Im Römer blitzt de Pälzer Wei un alles hebt sei Glas, Prost, Prost, un blost un frocht net, was es koscht. Die Metzelsupp, dritter Akt. De Pälzer laaft em warm ins Blut, beim Trinke schmeckt's noch mol so gut, un is gestillt de ärgschte Dorscht, dann kummt die Hauptsach dra, die Worscht. Mer kummt sich vor als wie en Ferscht. Die Griewe, Brot un Lewwerwerscht lein lieblich do im Kraut un Fett, als wie e rosig Kind im Bett. Sie werd versucht mit Kennerblick, de Metzger spitzt uf die Kritik, e jeder schittelt em die Hand, so kräftig, werzig un pikant, so ess ich kä, e Kompliment, vielleicht bis an mei selig End. Em Metzger dun sei Aache blinke. Prost, Freund, des is en Grund zum Trinke. Die Metzelsupp, vierter Akt. Un widder gibt's e Essenspaus. De Peter zieht sei Peifel raus. Do holt de Vatter frank un frei e Zigarrkäschtel aus'm Schrank. Es sin Pälzer, sagt er froh un protzt, nur zugegriffe un geplotzt. Un jetzt kummt de gemietlich Deel. Mehr Pälzer gehen do net fehl. Do werd gsung un Witz gemacht, geuzt, gestichelt, gejuckst, gelacht un Moritate ufgebrennt, dass sich en Balge biege kennt. Un Pälzer Mundart vorgedra, dass mer als Borzelbeck mecht schla. Un wann's ach werd e bissel spot, emol im Johr vergess die Not. Schlusskapitel. Zum Schluss tut einer vun de Alde e Leichered de Wutz noch halde, Un dankt schä fer die Gastfreundschaft voll Pälzer Witz, Humor un Kraft. Dann bringt noch eens e Prosit aus fers dichtige Mutterle im Haus, wo still un queck im Hinnergrund heit gschafft hot volle 15 Stunn un heimlich manchre arme Fra en gute Imps hot losse trage. Dann geht de Deller um de Tisch fer die arm Spielfra in de Kich, denn wann's em gut geht, soll mer denke, ich muss ach was de Arme schenke. De Stopper. Was füllt dann jetzt fer'n wärzige Duft uf emol rund im Haus die Luft? Do bringt ach schun die Lisbeth fei e riese Kaffeekann erei, un jeder muss de Zimmetkuche als Stopper owedruf versuche. Un jeder trinkt zum Schluss im Haus e Kummche Quieta-Kaffee aus un schlenkert dann im Stehe noch schnell e Schnäpsel, Quetsch un Mirabell. Des macht em widder queck un warm un heelt de Mache un de Darm. Un jeder sagt beim Heimzugehe, die Schlachtpartie war wirklich schä. Ach, hätt doch ball die Not e End, dass jeder widder schlachte kennt. Viel Geld hilft niemand, meiner treu, mir brauchen Kläder, Brot un Sei. Jetzt kummt's Schwänzel. Wem des Gedicht hot Spaß gemacht, der kann jo, wann er widder schlacht, zum Studium fer die Poesie mich lade uf die Schlachtpartie. Un fallt mer's noch so hart, ihr Leit, ich kumm, mir is keen Weg zu weit.